Parlamentu Nasionál autoriza tan Prezidente Repúblika Ramos Horta halo vizita traballu ba Portugal, hodi partisipa iha tomada pose ba Prezidente eleitu Repúblika Portugal nian. Liuhusi plenária segunda-feira ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu liuhusi karta ofisiál ba Parlamentu Nasionál atu autoriza nia deslokasaun ba Portugal iha loron 7 to'o loron 9 fulan Marsu tinan 2026. Objetivu husi viajen ne'e atu partisipa iha serimónia tomada de pose Prezidente eleitu Repúblika Portugeza António José Seguro ne'ebé sei realiza iha loron 9 fulan Marsu. Iha karta ne'e hateten, Xefe Estadu sei marka prezensa hanesan Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste no hanesan Prezidente pro tempore Komunidade Países Língua Portugeza ka CPLP. Prezidente mós informa katak iha loron 4 to'o loron 6 fulan Marsu, nia sei iha Austrália atu partisipa iha palestra ida ne'ebé organiza husi Royal Australian and New Zealand College. Hafoin ne'e iha loron 10 to'o loron 13 fulan Marsu, nia sei partisipa iha Global Banku Forum iha Azerbaijaun ba dala ualu. 26. Venho por este meio, nos termos e para os efeitos do disposto no número 1 do artigo 80 e na alínea H do número 3 do artigo 99 da Constituição da República Democrática de Timor-Leste, solicitar o consentimento prévio de Vossa Excelência e deste órgão de soberania para que a minha deslocação oficial anteriormente autorizada tenha também como destino Portugal entre 7 e 9 de março de 2026. Face ao exposto, estarei efetivamente ausente do território nacional entre os dias 4 e 14 de março de 2026, nos termos constitucionais supramencionados. Ho ajenda sira-ne'e hotu, Prezidente Repúblika sei la iha rai-laran husi loron 4 to'o loron 14 fulan Marsu, tuir dispozisaun Konstituisaun nian ne'ebé ezije autorizasaun Parlamentu ba deslokasaun ba estranjeiru. Nune'e Parlamentu Nasionál autoriza viajen Xefe Estadu nian ho votus a favór 41, kontra tolu, abstensaun ida. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.